Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. Alright, well, everything good. True, true, true. Yeah, so fi true, man, yuh know. Yeah, man. Nah, man, mi link yuh up back later, man, yuh know. Blessings, mi father. That's when dem, yuh know, she a move. She a move away from weh deh, yuh know. See ya. Yeah, move, sir. Wah gwaan, baby. What a bombshell. But yeah, get big though. Yuh know yuh cause all a dat, man. True, true, whole heap a backers. Yeah. So fi true, true, true. It's my friend. They are ones of the true, man. Yuh know why mi smell good? Mi look good, so mi must smell good. True, true, true. What a bombshell. True, so true. Weh yuh seh, friend? Deh, man. Yuh know seh mama over deh mek be nice up fi true, true, man. I seh mi deh and dem ting dem, mi friend, man. So yuh know bout mi, yuh know think seh mi inna deh, man. Oh, yuh know. Yuh nuh see nothing to mi. Yuh nuh know nothing, man. If yuh know. Yuh know seh code deh up, man, so fi true, true, true. Yuh cyaan know. Cyaan know, which is right, 'cause we do we ting right. True, hard fi dem pick up, yuh know. No, yeah. All fi mi bwoy cyaan know, yuh know. Bun left, right and center. Hey, man, dem fool still, yuh know. Sure. Waste man dat, brother. Yuh know seh a yuh do di ting right and proper, so mi haffi stick to di sweet stick. Come like every time we go in, it brand new. How him a go on with over deh? Nah go on nothing, man. What a no, sir, him cyaan manage him work again, yuh know. No, man. Kinda get soft out. I mean, yeah, fat up him body and all these things, so. I mean, man. No joke. Cyaan manage him work again. No joke, man. Yeah. Yeah, let's see how go on tonight. I know anything, anything, yuh know seh from yuh ready, mi ready, yuh know. Ah, rev out yuh heart tonight. Whole night. Whole night. Non-stop. So fi true. True, true. Right, true. Yuh know, easy, yeah. So, yuh know it cool. True, true, true. So just link mi. Try go and blend up some juice and stuff, but be watching, watching. Yuh want blend it? Yeah. So why am I watch yuh with that? I got mi now, it's a Maxine, I be watching, watching. So mi nuh have everything over yard fi blend, man. So, yeah. Yeah, man, be a watchman. All dem nosy neighbor, but dem cyaan pick up fi mi. Yeah, man. Code strong. Cool, cool. Yeah. Big man ting, man, people left high school. Mi a pray fi left him long time. A yuh mi a wait pon, yuh know. Mi know yuh a wait pon, yuh know. 'Cause yuh see, from a man mek a woman haffi talk get a next man, yuh know seh problem deh deh, so yuh cyaan stick to dat deh man. It must be a problem mek mi start deal wid yuh at first, yuh know. What yuh mean, man? Mi see seh yuh like it style, man. What yuh mean, bredda, man? See yuh like it style, man. Man, lame out. Lame. Lock down, man, so fi true, yeah. Right, true. Day and night. Bwoy, mi wish him woulda fly out right now. True. Yeah, mi buy him a visa. So fi true. All di boat mi wouldn't mind yuh send him pon. Buy him a boat, man. Send him out, out a scenic. We out a Netherlands. Mi a tell yuh. Man a waste man, brother. Cyaan manage him. Only ting as him come in a night and him drop asleep, yuh know. Drop asleep. Drop asleep. If a never yuh, mi nuh know weh mi woulda do. Tell yuh. Weh mi seh? Right now, mi waan go inna it. Why? Nah, no style. I'm not ready yet. Mi nuh do chatting still, yuh know, yuh know seh mi love di action, yuh know. Mi love di action, and yuh know mi nah back down, yuh know, gyal body strong. So, try mek yuh walk like yuh people. Don't worry yuhself, yuh mek mi all can go work too. True, true. Yeah, true. Think yuh easy? No, true. Think yuh easy? But mi nuh want to stand up and chat to yuh, mek nobody go too see and go report. True, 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 true. So, yuh know it good. Mi can know seh mi a deal, 'cause yuh number store different. Mi store yuh number as my mother number, yuh know. So when yuh a call a mommy, yuh see, him cyaan question mi, yuh know, man. Yeah, man. That's why mi nah back regular. Tell yuh mother mi seh hi. Oh, and mi a seh, "Mommy." Yuh know, hear mi a seh, "Mommy," him seh hi. A idiot dat. Yuh know mi boy last time mi tell yuh seh, tell him seh mi a beg him $10,000. And him gi mi. And wah mi do? She, and wah wi deh? Wah wi deh? How did it go again? Date wi go, man. How did it go again, though? Date wi go pon, yeah? Bombard. Whole day. Hey, wi wicked, yuh know. Yeah, man, wi wicked and tough. So fi true, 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 true. Mi a tell yuh. What yuh mean? So if yuh have a woman and yuh bun a man haffi do yuh work, it mek sense fi bun a man benefit him money, yuh know. Dat mi a pree to, yuh know. Yuh nuh see seh a right drift dat. Much time mi never give, man. Yuh know seh a mi haffi do it right. A fi him money a do it right thing. A fi him money a tek care right. Look pon yuh nice shirt. Bombard, yuh nuh know seh a him. Look pon Clarks pon foot. What a bombshell. Tek care a yuh. What yuh mean? Look pon it. Good work deserve tek care. True, true, true. Yuh come over tonight a di blend up dem things dem weh him buy fi blend fi him, and yuh a get dat. Right now, man. 'Cause mi a send him somewhere tonight. Yuh just link when him come over. Mi send him my phone, so true. Yeah. Yuh know internet already. Two things mi tell him and then him gone. Yuh have him head. Yuh see, I come over. Oh, yeah. Wah fi tap mi? Yuh know mi mix wid likkle coolie. Yuh know a nuh nothing normal, so nuh bother wid it. With a likkle touch of black. Trouble, dat grey. Mi a tell yuh, neighbour dem a wonder who a mi over deh a night time, yuh know, man. When yuh come over, dem a No joke. Dem a, yo, mi feel seh somebody a pree wi still, No joke. A dat mi a mean to, yuh see. Mi feel seh somebody a, 'cause mi see one likkle prayer da day, yuh know, man. Yeah. Dem a seh, yo, when yuh husband did deh, dem nuh hear so much noise, but mi feel seh somebody a pree wi. Big man. Yeah. Jah Jah. Yeah, man. Yuh know, mi tell yuh this, man. Yeah? All dem people sick. Yeah. Yeah, man, see. Mi have to see. So work good otherwise? Yeah, man, 'cause mi a tell yuh something. Yuh see my boss now? My boss just want, him just want lay off some people, but my boss rate mi, yuh know. Yuh understand? Copper Dan! Outside my, outside. For real, man, for real, man. Weh yuh a gwaan wid? What's up, man? I go through one of the brick, yuh foot a while, mi stop. Oh, true, true, mi G, man. So, so mi put seat up, man. Yeah, man. And then mi deh, man, a talk bout some business, man, 'cause Roxy deh, man. So, no, yeah. Yeah, man. Yeah, man, the last time, man, I been fixing, man, yuh know. Yeah, man, a him, anytime yuh hear any likkle fantangles a mek noise over deh, a him a do all the work. Okay, so yeah, man. A when yuh a fix the pipe? Tonight, man, mi a fix it tonight, man, 'cause it have one likkle leakage. It a drip, man, yeah, it a drip. So, I remember mi give money fi give the man fi fix the pipe, yuh know. Yeah. Yeah. Yeah, man, as I fix the pipe done, yuh know seh. Yeah, man, mi a deal wid it, man, 'cause yeah, man, him a come tonight. Wi a wait till likkle more, 'cause wi nuh want to disturb nobody. Yeah, wi a go on. I a look a pound a sugar and a pound a rice. Yeah. Alright. Try mek some rice porridge. Mi a cut still, 'cause mi a go home to mi woman, yuh know, 'cause, yuh know. No, man, yuh cyaan fix the pipe tonight, man, 'cause no, yeah, mi a link her same time, man, but yuh know how thing go, mi haffi talk bout business, yuh see, so yuh good. Mi a walk wid him go. Alright, nuh see nothing, yeah, respect. Yeah, mi a deal wid it. What time mi fi deal wid the pipe? Mi link yuh. Alright, respect, yeah. Mi just shout. Yeah, man, bless up, bless up. Copper Dan, bless up, bro, yeah? Alright, chop. Bwoy deh nosy, yuh know. Big man thing. Bwoy deh feel seh the bwoy deh a chat him out, yuh know. Yeah, man, fi real, man. For real. So fi true, true, true. But a gwaan fix the pipe deh tonight, yuh hear? Like it a drip. What a bombshell. God. Karen. Karen. Yeah. Karen. That was great. Oh, why yuh so blessed, Karen? If mi talk too long, Karen, oh God, Karen. That was great. You're the best. A lie yuh tell mi? You make me feel so good. Seh if a lie yuh tell mi. Yuh sure? That was great. I enjoy every bit of it. Mi do it di best, though. Best. You're the best. You're the greatest. Chank. You're so blessed. Tell mi how blessed mi be. You're 100%. You're so blessed. On a scale of 1 to 10. You make me feel so, so good. Every time I wish if we could go again. Every time mi do it, mi just love it, yuh know. Di bwoy nah do it. You take something? Take what? Natural. Why you stay so long? Cause mi chang. Oh, a long time. I love it. A long time. Yuh see, mi used to go to school. Cornmeal porridge. You know, my man not so good. Yes, sir. You, my man not so good. Dem inna here tell mi when I do it, but it's like you talk. Beg you fi stop. Mi nah stop. It's like you talk everything when you're having it. It's like, it's not, he's not so good. Honestly, mi nuh want no more friend him again. Don't worry. It's all you. Karen, babes. So nuh worry yuh head. Okay. I got you, eh? Okay. But hear mi a tell yuh. So when again? Make it quick. When yuh have time? Anytime. I'm available anytime. Anytime? Mm-hmm. You sure? Mm-hmm. You sure, sure, sure? Yeah. Alright, no more until I get. I'm ready when you're ready. Yeah, I can't, yo, watch out, I can't, mi haffi move, man. Remember seh. Okay, so what about tomorrow at noon? Mm-hmm. Yeah, yeah. Mi a go check him. Mi a go check her. Okay. I can't wait to have you on my bed once more. Shh, Karen, Karen, easy now, Karen. Tonight. Let me say. Okay, guess what? Tonight. 10 p.m. he's going at bingo shop tonight, so 10 p.m. tonight. Is that okay? Him can't lift you up like how mi lift you up? Mi just can't manage it, mi nah feel nothing. You have the right size and everything. Yuh seh chang. I love when you squeeze my neck and pull my hair. He's so boring. Yes, sir. Him nah go with nothing. No, he's so boring. No, sir. Wait, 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 weh him a do? Weh him a do fi, weh him a do? Weh him a do fi keep up? On top. On top. Jamming, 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 but when you pull my hair So yuh nah wine. And you squeeze my throat and you wine inside, I love all of it. Yuh know seh, yuh nuh easy, yuh know. I have to tell you the truth. Yuh nuh easy, yuh know. He's so boring. I can't manage. So tonight at 10, he have a bingo game at 10. So tonight at 10. Mi a sneak as fast as possible. Don't worry about it. Tonight at 8. He have a bingo game tonight, so just come over by 8 tonight. Meanwhile, him Don't be 1 minute late, yuh know. Listen what mi a seh. Karen. Nice girl, Karen. Beautiful Karen. Sweet. Nice girl. Mi nah lef yuh, yuh know. Yuh see, meanwhile, him over deh so a play bingo. Okay. And a count numbers. Up inna it. Bingo tonight. No problem. That's the way I love it. Bingo tonight. Hey. That's the way I love it. Hey, so mi love it. Hey, Karen, nuh give mi it again, yuh know. You have something to eat, make yourself large. You take something? No, mi just born. Natural. I born, born with it. I love it, I love it, I love it so much. Mi nah stop give it. I can't explain. Hello, so mi nah stop give it. Okay. You look inna mi eyes, dem. So you think your girl that ever find out about us? Find out. Oh, let's make sure. Listen, mi a di baddest code man round dem place, yeah. Okay. Baddest code man. Listen mi now, mi nah try code yuh and a real thing this, yuh know, 'cause mi feel yuh, yuh know. Mi feel it also. Just. Why mi couldn't meet you before? Mi a seh to just nuh give him no. Just hold out it. No, you're the best. Why should I go back there? What time now? What time now? Mi a come back, yuh know. 8 o'clock. Mi a come back 6:58. I'll be here by 8. Mi a go up, go shower. Not 8, not 1 minute after 8, yuh know. 8 o'clock. Yuh nuh haffi tell mi twice. One big old machete round deh, so if mi ever come late, chop mi with it. Okay. Yuh hear mi seh? No, I won't do that. Just keep it just like I leave it. Mi a come mash it up, man. Okay, I'm ready. Go and go and clean up, go and clean up. Just go and clean up. Okay. Sexy thing, yeah. Wow. Yo, sir, yo, sir. Yo, yo. Weh yuh gwaan? Outside, come on. Are you? Yeah, man, yeah, man. Mi deh, man. Deh, man, a gwaan, seh mi a forward, yuh see mi a seh. What yuh mean, man? Real, man. Deh, mi deh. So weh yuh a do inna corner deh? Yuh know seh a current pipe, current pipe did a leak from when inside, and him just come over here come deal with it. Oh, fi real, fi real. Yeah, man. Seh a plumber come deal with it. What? Oh, skill dem way then. Fi real, man. After a long time, mi pa teach mi how fi fix pipe and so. Yuh know seh mi do this day at school, like, I mi do inna vocational area, man. Fi real, man. So mi see how this when time yuh get deh so. No, man, watch out now, yuh see, over deh so now. A over deh so a my track, 'cause sometime when mi go deh so, one likkle, mi nuh know why, but dem go inna mi face, yuh, like a, mi nuh know, daddy, like, mi nuh know why dem go inna mi face, so mi just choose to walk like this, yuh know. Okay, like something, a something pon yuh chain, man, yeah, anytime mi walk, mi nuh know, daddy. Yuh see, ever one smell to mi, nuh too like this, so mi just chop it through deh so. A type a flowers weh it a bloom, yuh understand? Oh. Yeah, man. Ah, see grape tree. Fi real, man. Yeah, man. But weh see grape tree a do yah so? Well, I just plant it fi just natural reason, yuh understand? Oh. Yeah, man, fi mystic reason, mystic reason, yuh understand? Oh, oh. Fi real, man. So a go on back deh, a who deh round deh? A Karen deh deh, man. Karen deh deh, man. Oh, fi real, so him give yuh money already fi deal wid di pipe and something? Mi nuh get no money, yuh know, but mi, yuh know seh we good, we good, man. Mi can give yuh piece a money when yuh have. Fi real, man. Fi real, man. Yeah, man. But real, man. Yuh know seh Copper Dan, yuh see wah gwaan now. Mi nuh too waan tan too long, yuh know, 'cause yuh know man down a yard deh. Oh, no, no. A watch yuh did di pipe dem, 'cause mi a man like tek care a mi yard, mi a man a mi yard, man, yuh understand? Okay, but guess wah now, no, mi nuh too charge hefty, yuh know, 'cause mi nuh too roll under dem price weh dem do inna di book. Yuh see, 'cause so mi know seh some people nuh too got it. Mi give dem one likkle price, Copper Dan. Real, man. Yuh understand? 'Cause sometime yuh haffi look out fi di people dem one type a way. Ah, one likkle price. But and I got a thing still can give a thing still, yuh understand? Yeah, man. Mi waan move still, yuh know. Hold on, I know yuh give a likkle thing, man. 'Cause memba seh yuh seh likkle price now, so watch wah a gwaan. Just put this in yuh pocket, man. Yuh know seh yuh just save a life a one craven this a buy, bwoy. Yo, mi not even walk this, 'cause I guess yuh see this, mi nuh like how yuh smell. Alright, now. Copper Dan, mi outside, yuh see mi? Alright, mi a link up one. Alright, mi a see wah a gwaan inna di back yah. Pipe. Whole heap a leaking a gwaan. Go find a way fi stop dem leaking, yuh understand? Real, man. I go haffi buy some new pipe. Let mi know a tomorrow morning. Karen! Karen! Yo, Copper Dan, man. Wah yuh deh pon? Wah di pipe fix, man? What pipe? Wah yuh a talk bout? Likkle, likkle, so weh Taj tell mi seh him come fix, man. Oh, yes, man. Taj come fix di pipe. Him come deal wid it fi mi, man. Real, man, so likkle pressure come off, likkle pressure come off a yuh then. Yeah, man, mi glad fi it. Mi glad seh him come fix it. So yuh water bill nah come so high again? Mi seh di bwoy cyaan work. Di water bill cyaan come back so high again. So mi even give him a likkle thing, so mi even give him a likkle thing fi tek some pressure off a yuh. Him deserve it, man. Of course him deserve it. Fi real, man. Him deserve it. Him do a good job. I never know seh a so di bwoy can work. A good youth, a good youth, man. Yuh nuh haffi tell mi seh a good youth. Mi know. I see man seh him a go buy one craven right there, bwoy. Mi seh, yuh see from how di bwoy work, mi know seh di bwoy a good bwoy. Real, man. So any likkle leak when a back again, man, a him haffi call, man. Him haffi come. Nobody else mi nuh want come fix it. Yuh see, mek it one good plumber fi yuh, though. Yeah, man. Mi love dat, man. Mi respect yuh fi dat. Mi respect yuh fi dat. Real, man. Real, man. Good bwoy. Good worker bwoy, him can work. Real, man. Memba seh, so mi know good people. Yes, man. Weh we can get good job done, yuh know. Mi love him, man. Once him come a yard, him come fi get him work and Perfect, man. Get it done, yuh know. Yes, man. Yes, man. As mi a forward him, mi see him a go and tell mi seh, bwoy, him just done fix di pipe, man. It tek him long, yuh know, because, yuh know, real, work man. Good. Mi know seh mi haffi dig out. And mi love yuh pay fi good service. Fi real, man. 'Cause when people give good service, yuh pay money fi it. Yeah, man, a true mi waan tek some pressure off a yuh, man. Yeah, man, mi thank yuh too, yuh know. Fi real, man, but anyway, mi a go down a yard a go deal wid things. Yuh have food inna yuh house? No, mi neva cook, yuh know. No food nuh deh yah today. Nothing at all nuh deh? Nothing nuh deh yah today. Mi neva cook. Yuh see, through Taj a work so long, I never have a time fi cook, mi a tell yuh di truth. I see, mi haffi a go buy a likkle this, likkle that fi come give him fi, yuh understand? Finish up di job. Oh, so yuh nuh have no money inna yuh house deh? Mi nuh have a money, that's why mi nuh end up pay Taj. 'Cause mi a tell yuh seh di bwoy a work good. So mi couldn't pay him, mi owe him. Oh, money can, so money can sit mi face still. Alright. Bwoy, this a little bit of a go for No problem, man. No problem. Thanks. Remember seh yuh pay Taj and him do a good job, and mi thank yuh fi that. So this alright. Real, man, seh mi a go back down a yard a go. Alright. Do dat thing, so hurry up and gwaan and go see yuh get something inna yuh yard fi eat. Yeah, man, 'cause mi glad seh dat di pressure come off a yuh now, so. Yes, man, nuh worry yuhself bout dat. Yeah. Gwaan go tek care a yuhself and get something eat, yuh hear? Yeah, man, mi a do dat. Nuh worry bout mi, man. A yuh mi waan tek time go down inna yuh yard, go get something fi eat and all a dat, 'cause yuh seh yuh hungry. Alright, so, alright. Mi a tek care a likkle thing. Yeah, man, alright, no problem. Yeah, man, glad fi see yuh. And thanks again, yuh hear? Glad fi see yuh, man. Thanks. Alright. Girl, mi deh yah stress out. What stress? Yuh nuh ever have stress. Seh girl, mi, di bwoy nah gwaan good. Di bwoy. No, girl, di bed business gone right down to nothing. Eh. When him nuh dis, him nuh dat, him nuh. Girl, mi haffi a tell yuh di truth, mi haffi a bun him. Haffi a bun him. I hope yuh a bun him wid somebody weh can do yuh up better than him. Girl, mi a tell yuh seh dis a man yah can hang mi up, girl. Di man touch down to mi gritten ball. Alright. Weh mi seh? Mi haffi get rid a him, girl. Mi cyaan bother. Alright, yuh see mi deh yah right now, a mi one deh yah and him nuh deh yah. Mi seh him coulda find it, mi a tell yuh seh di bwoy heartless. Yuh know mi like fi mi ting long and mi a tell yuh seh 1 minute di bwoy a gwaan seh him tired. Weh dat a go? Yes, di bwoy waan live yah scotch free. Hmm? Mi haffi a tek care a di bwoy and di bwoy nah gwaan good. Mi find a next man, girl, di bwoy can hang di work. Mi a tell yuh seh di bwoy tear up mi hair. And mi a tell yuh seh yuh know mi mix wid likkle Coolie, di bwoy hang di work. Mi a tell yuh, mi turn ringworm to di bwoy mek mi wiggle up. Oh, mama. Mi a tell yuh, all now di bwoy cyaan reach yah. Ah, yuh love dem deh sitten deh big. Yeah. Mi a tell yuh seh di bwoy gone down to nothing. Yuh know, yuh mother seh bun him, tek man pon him. Mi a tell yuh. A run up him house and sitten, but bun him, tek man pon him and haffi bun him. Mi cyaan work wid dat no more. Di bwoy cyaan go di bedroom no more. And yuh know seh all if di money right, and him cyaan go di bedroom, him cannot stay. Yuh wake up. Cyaan stay. Yeah, seh go mama stay. So weh yuh up to differently? Yuh know seh mi deh a go edge, mi deh a go pan. Okay, mi just deh a lie down. Yuh know mi a relax tonight. Guess what? See di one Taj just come yah. Mi go call yuh back likkle more. Alright, mama. Good night. And weh yuh a come from? Deal wid pipe. Yuh go deal wid what? Go deal wid something down somewhere. 1 hour. So yuh can go a other people place go deal wid dem tings and yuh cyaan deal wid yuh tings a yuh yard properly. What yuh mean mi cyaan deal wid tings? Which ting? If yuh can go a people place go deal wid tings, other tings, and yuh cyaan deal wid yuh tings a yuh yard properly. Mi nuh understand. Mi nuh fix di tings dem yah. Weh yuh mean mi cyaan deal wid mi tings dem? Weh yuh a fix yah? One ting mi waan yuh fix and yuh nah fix. Weh yuh mean mi nuh, one ting mi waan fix and mi nah fix? Mi nuh fix anything. When last yuh fix mi business? Weh yuh mean when last mi fix yuh business? When last? Every time mi inna Kantanga, mi nuh fix yuh business. When last? It nah suit mi. Weh yuh mean nah suit yuh? It nah suit mi. And mi cyaan tek it. No, so every time yuh come wid yuh one bag a stress pon mi. No, mi a tell yuh straight. Yuh stress mi out. Right now, mi a independent gyal and mi work fi weh mi want and So mi work fi weh mi want too. Mi nuh seh yuh nuh work, but yuh sex nah gwaan good and mi cannot tek di heap a. Wow. Wow. Mi sex nah gwaan good. Wow. So yuh know seh every single time. Wah happen to yuh? Yuh stress out or something? Yuh never can go on two rounds. One and yuh back down. And yuh a come tell mi seh yuh go fix other people business. And yuh cyaan fix mi. Alright, come fix mi. Come fix mi. Mi cyaan bother. Yuh see, that's why unu get bun. That's why unu get bun. That's why unu get bun. And yuh see, guess what? Yuh see, as of tonight, yuh see, as of tonight, if yuh cyaan fix my business how mi want it, it mek sense a next man fix it. Can tell mi seh yuh a gi mi bun. Wah mi seh? Yuh can tell mi seh yuh a gi mi bun. Mi just tell yuh dat. So if yuh want dat, if yuh want mi chop out yuh and put it down right deh so. Yuh gwaan turn sentimental. How yuh fi chop it, yuh nah chop it? Yuh go gi mi and see wah gwaan fi yuh. How yuh fi chop it, yuh nah chop it? Weh mi mean mi nah chop it? Yuh come chop out, chop it down, chop out. Stop use yuh words. Chop out di hole, a dat yuh fi do. And tap. Tell mi bout yuh tired and yuh dis and yuh dat and yuh a go a people, yuh a go fix people things and yuh cyaan fix yuh woman weh yuh live wid. Yuh know, I never see nothing like dat. So yuh always hear why woman so ungrateful, Lord? Woman dat. At first yuh start a bedroom, bedroom did alright. All of a sudden yuh drop off a shape. And look pon mi, mi cyaan drop off a shape. Yuh drop off a shape. Eh? Why, oh boy. All mi work and mi work and mi work, yuh nuh appreciate nothing. Mi nuh what? Mi work carry food come in yah. Mi nuh, a nuh yuh alone work. Mi massage yuh body a night time. What more yuh want? Mi stress out, man. Bumping now, man. Mi stress out, man. Mi stress. Man, tell yuh, mi tired sometime, yuh know. And when mi go out, mi haffi use mi hand. Yuh heavy. Yuh heavy sometime. More while anytime mi lie down pon yuh, just tek a likkle wine, yuh know. No, mi nuh want dat. Mi nuh want dat. Mi nuh want dat. Yuh just want done mi body. Mi nuh want dat. If yuh cannot manage, yuh haffi go leave then. So really, dis yah come stress mi at night time, mi just fall at night time. Yeah, if yuh cyaan work no more, mek a next man tek over, bredda. Why seh? So why yuh a dwell pon a next man business, all about next man tek over? Cause mi a tell yuh as it is. A bed. Yo, watch how yuh talk, watch how yuh talk. Yuh cyaan tell mi about next man thing. Bedroom nah gwaan good, so it nuh mek no sense. A nuh money a problem. Listen mi, mi nah understand. And all if yuh have $1 million fi gi mi and di sex nuh good, yuh cannot stay, bredda. So tell mi wah a go gwaan from tonight. Tell mi wah a go gwaan. Mi waan know. Listen mi a seh. Mi nuh like di idea yuh a come talk, talk. No, but yuh start off good when mi and yuh just start chat yuh inna farm. All of a sudden, bwoy, pop down, drop down, cock hardly a stand up. See yuh. Eh? See yuh, woman. Woman. Yuh cyaan be. Mi cyaan understand. No, bredda. Right now, mi, it come like a seh mi a virgin, mi never do nothing from mi born to mi horny. And yuh a come tell mi yuh go fix people business. Eh? See, woman. Wah yuh go fix? See, unu come like, why? Mi nuh understand. Yo. Yuh a go tell mi seh yuh go fix people business. So weh yuh get up for now? Weh yuh get up for now? Yuh know seh yuh just nuh like, yuh just love di argument. Weh yuh a come from? Ah, God, man. Weh yuh a come from? Roxy, mi nuh tell yuh seh mi go down di road go fix one likkle something fi one woman, man. Go fix what? Di woman see mi pon di road, mi go pick two breadfruit and di woman see mi pon di road and seh mi can come fix it. What did you fix? No, di woman pipe round her back, man, it a leak. Are you a plumber? Mi nuh plumber, but mi have mi likkle, mi must seh mi do a school fi vocational, a mi vocational area. So mek mi ask yuh, wah happen to when di pipe did a leak yah? How yuh coulda fix it? Eh? Mi coulda fix it, yuh know, but mi never have di time. Yuh know seh nuff time mi nuh have di time. Mi haffi go out and about. So wah yuh going to do now? Mi go tek a shower. Yuh nuh just bathe and lef yah? But mi... Yuh nuh just bathe and lef yah? So what kinda shower yuh want? Don't touch mi. What kinda shower? Yuh know seh yuh nah go stay yah. Yuh nah go stay yah. Why yuh a scan mi so? Yuh haffi go gwaan. Yuh nah go stay yah. Why yuh a scan mi so? Mi nah talk bout scan, mi seh. So mi a touch yuh now and Listen now, listen. Wah mi do? Wah mi do? No, yuh nuh want fi know wah mi do? Listen. No, wah mi really want fi know, wah mi do? Guess what happen now? Yuh nah go can stay yah. Why mi cyaan stay yah? Yuh deh go a road go fix other people things and yuh cyaan fix fi yuh yard. So dat really a problem, mi a go a road go fix people things. But mi a get mi likkle chumps, mi a get likkle chumps. Weh likkle chumps deh? Yuh nuh see mi come put down one likkle chumps yah yesterday fi true? Yuh know seh mi just tek it out a mi pocket and put it down. See something pon di bag right. Well, mi nuh, nuh touch mi. Yuh know, mi cyaan understand. Mi just feel a way like yuh just a want a break from yuh. Mi think mi need some space. Every time yuh build up some something, man, and it build up to this big something. Mi need some space. Mi need some space. Mi need some space. Every single time yuh build up some argument, and mi haffi wonder why yuh build up some type of argument like a this. And then cause one bag a something fi mi haffi a think and think. Yuh can just Mi cyaan bother sometime, yuh know. Spend some time with yuh people dem. Mi need some space. Bwoy, oh bwoy. No joke. Mi Every day mi come in. Mi cyaan work wid dis no more. Yuh tell mi seh mi nah do it good. Yuh tell mi seh mi nah perform good. Yuh tell mi seh mi nah cook good. Yuh tell mi seh mi not even a Then fi show yuh seh yuh nah do nothing good, so weh mek sense yuh stay? What good yuh have yah then? But mi doing. What good yuh have yah then? But So weh yuh mean wah good? Mi nah, mi nah, mi nah. No, all mi a do, it nah do. Definitely dat nah do. No, sir. Mi nuh please none 'tall no more. So, yuh haffi go gi mi some space. Gi mi 1, 2 week. So seh yuh really want space? After 2 week, yuh can, if mi feel like mi call yuh and tell yuh what is what. Mi think mi need some space. So yuh really run weh di house? No hard feelings. Mi really need some space. So mi a go. Mi a call mi mother and clear mi mind. Mi a go. Mi nuh know, but mi need some space. See, mi never have mi cousin up di road. Anyway, mi never have mi cousin up di road. Mi woulda, yuh see, yuh see di Just gi mi some space. Mi a go bathe, yuh know, 'cause mi really waan bathe. Yeah, man, go and go bathe and gi mi some space. Mi a go call mi mother. 'Cause mi goodly go down go check her tonight. So, just gi mi some space. Go and go bathe. Why, woman a sample, yuh know? Go and go bathe, man. Mi not even know wah mi do. But a 1 million see it look like mi do. Just go and go bathe. No, sir. Yuh run mi out a yuh house. Go and go bathe. Look at dat blouse yah, man. Oi. Girl, mi just haffi tell di bwoy seh mi haffi go gwaan. Mi tell him 2 week, but after 2 week him cyaan come back, and mi just a tell him dat as sham. No, sir. Mi tell him, mi haffi go find somewhere go stay fi di time being. Mi want him back yah, girl, and him quick fi lef. Quick fi lef, yuh know, yuh know some people woulda seh, "Babe, gi mi a chance," or whatever, whatever, I never meant fi it and whatever. Him just give up easy. Eh? Seh him a go bathe and him bathe before him lef yah, yuh know. Seh him go plumb pipe. And I don't know. Look how long mi tell yuh seh mi have leakage yah. And him never fix mi pipe. Anyways, yes, a wi dat, but guess what? Him inna di bathroom and mi nuh want him know seh mi a yah correspond, so mi tell yuh when him gone. Yeah, man, alright. Alright, do yuh thing, do yuh thing. Alright. Yeah, man, so yuh can go fix next woman pipe. Yuh cyaan fix di leakage a fi yuh. Mi pack yuh things dem so. No, sir. Where? Everything in deh. Yuh nuh haffi worry. Everything. Not even ants nuh lef fi yuh. Why, yuh see when di thing a cause argument, mi nuh like argument thing, mi cyaan bother, yo. Yo, dat mi haffi really wonder. Wonder what? Why yuh a behave so, Roxy? Why yuh really a behave so? Mi done tell yuh already. What more yuh want mi fi seh? No, yuh seh nothing more. I mean, hear enough. I really hear enough. One type of way when mi, who mi never have mi cousin up di road. Just stranded, dem lef mi stranded, pon di road stranded, no? 2 week nah kill yuh. 2 week nah kill yuh. Yuh not, yuh know wah yuh want to. Yuh not even budge fi seh, "Oh, babes, mi stay here so likkle longer." Yuh just glad fi go. Gwaan. Better fi mi. She not even know mi well why yuh gwaan. True. Watch dem a talk, seh di thing a shot now. Gonna how yuh man, 'cause dem want mi drop down. Dem want mi live inna di dirt, lock up inna jail. So di thing weh yuh prolong. Watch dem a talk, seh di thing a. A weh yuh a go? Weh mi a go? A weh yuh a go tonight? Weh mi a go tonight? Yeah, hold this. Mi a play bingo. No, mi can't take it no longer. Yuh need fi leave. Mi a go play bingo. Yuh need fi leave. Leave go where? Leave, leave. What yuh mean leave? Yuh need fi leave. Tek dis. Yuh need fi leave. Mi tired a it. Mi sick and tired a it. Yuh nuh a program writer. Mi can't work wid it. What yuh mean yuh nuh a program writer? What kind a program? Why argument? Every day yuh get up and argue. Why argument? Because you're not performing. Perform how? Mi wash, mi help yuh wid di washing. And you're not giving me that. Come, hold this. So hold on. When mi a work out here, yuh a bawl fi more, more. Mi need tender loving care and you're not giving me that. Come. Look how much time mi a work and yuh a bawl out more, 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 more. So mi nuh understand. Yuh need fi leave. Hold this. Yuh need fi leave. Yuh can't stay here no longer. Please. Yuh need fi leave. Yuh need to leave. So what kind a style am I now? Yuh need to leave. So what yuh call a style now? Leave. Yuh know seh L-E-A-V-E. Leave. Man a wicked, yuh know, yuh know. Yuh didn't know? Yuh need to leave. Mi ask yuh a question. Mi can't pretend no, mi can't pretend no more. Pretend what? I cannot pretend no more. 2 year? A so yuh can't pretend fi 2 year? Yes. So why yuh never seh something all along? Woman a wicked. Mi tired fi pretend. So why? No money nah come in, no TLC, nothing. Leave. Leave, please. What a bombshell. What yuh mean no money nah come in? Yesterday mi give yuh 3,500. So what, man? No money dat. What yuh mean yuh nuh save? My granny tell mi seh one one cocoa fill basket. Yuh can't fill my basket. My basket is very big. Nobody already joke, man. Mi a fix it tonight. Yuh can't fix. Excuse, yuh need to leave. A joke dis. A joke, a joke dis. Leave, yuh need to leave. So yuh a go tell mi seh now, mi help buy fridge, mi help buy stove, and mi help buy bed. Yuh remember seh yuh nuh have nothing so fi chow chow chow. All of it a mine, yuh need to leave. I don't care. What yuh mean all of it a fi yuh? Did I beg yuh to buy anything? A nuh fi yuh, 'cause yuh seh mi never fix yuh good. If mi never fix yuh good, dat mean seh nothing a nuh fi yuh. Did I beg yuh to buy anything? What yuh mean? But as a man responsibility, I supposed to help yuh with whatever in there. And thank you, thank you, thank you. Yuh need to leave. Mi can't understand. Mek mi understand, 'cause mi nuh get it. Mi nuh understand. Yuh need to leave, please. It's over. Alright, weh yuh want mi do? Tell mi weh yuh want mi do. Leave! Mek mi try fix things. Leave! It cannot fix. Leave. Leave. Please. No, man, dis nuh look right. Weh yuh a do fi mi? So hold on, yuh a go tell mi seh no. $3,000. No look, no good, nothing. Please, mi can't work wid dat no more. Go on, man. Seh anytime woman find man, a so unu behave and style man. Leave. A so unu behave and style man. So mi fi go out deh inna di cold now. Nah, now if yuh go. Remember seh yuh forgot seh a town mi come from. Hold on. Yuh can go by di hospital and go sleep. Mi look like patient? Mi sick? Yuh can go by di hospital because yuh nuh get a town bus, so yuh can stay by di hospital or di police station. So mi a wanted man? Please leave. A must woman want mi so fi true, 'cause mi nuh understand. Mi must be wanted. I need to lock my grill, please. So what kind a disrespect yuh a disrespect mi and a put up? Please, give mi bag and a tell mi bout please leave. Please leave. Leave. It's over. A so unu man behave, man. True man nah box unu down and kick unu down. And have unu all and put it like a football. Promise mi? No, what? No, mi a nuh bad man. Want lock mi grill. Mi a nuh bad man. I need to lock my grill. Style thing, but all is good, yuh know. Yuh know why? Yuh know why? Yuh know why? Yuh know why everything alright? 'Cause yuh know wah a go happen now? Mi a go find somebody weh is real and genuine and honest. I'm gonna find someone better than you. 'Cause right now mi know seh a bun yuh a give mi, a man yuh find. That's why yuh behaving like that. Man yuh find. Here's the door. A man yuh find. Mi know seh a man yuh find. That's why yuh behaving like that. But all is good and well. All is good and well. Yuh see mi do a man, yuh nuh perform good. Yeah. How mi fi perform good? Remember seh when mi in deh so fi true, a lost mi lost so fi true. Mi can't find mi way out. Really? Really? Mi can't find mi way out. Mi nuh know weh fi turn. Okay, excuse. Mi need someone. And mi hold out it fi 2 year and then yuh a go talk bout. Mi nuh seh nothing. Relationship is compromising. We have to compromise. So why we can't compromise? Yuh cannot fit. Remember seh yuh lost. Yuh need a way. Then if mi lost, yuh need to find mi, 'cause yuh know seh mi love yuh. Yuh know seh mi love yuh. Why yuh a behave so wid mi? What is love? What yuh mean, what is love? Explain the word love to me. Mi be deh fi yuh, compassion, everything. Mi wake up inna di morning wid yuh, and mi give yuh love. Mi give yuh morning love. Wah happen morning love dem when yuh a seh, "Eh, baby, mi want more, more." 2 minutes. Mi haffi beg fi more. 2 minutes. 2 minutes. Then if mi a work, mi nuh must tired sometime. Mi work, so mi must tired sometime. Find somebody. Yes, I do. Mi nah go nowhere, yuh know. Mi nah go nowhere. Excuse me, mi nah go nowhere. I need to lock mi grill. Mi nah go nowhere. 'Cause mi nuh understand. Skinny, you need to leave. You're not performing right. Why we can't do counseling? I don't need no counseling. Counseling can't help. Then if counseling can't help, we talk to each other. Remember, you only stand for 2 minutes. How counseling will help that when I stand for 2 minutes? Because yuh nah blend no good juice gi mi. Please excuse. Yuh a blend good juice gi mi? If yuh nah blend good juice gi mi, how mi can perform? Mi back nuh must weak. All yuh buy is tang, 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 tang. Make yuh manage it. Unu man nuh understand. Yuh haffi strengthen up di tree so it can firm and produce good fruit. So why yuh don't buy pea, why yuh don't buy peanut and oats and something and banana? Mi nuh haffi buy it. Mi gi yuh all di money I work, so yuh supposed to save for mi. And yuh, what yuh mean, one cocoa fill basket? So if mi gi yuh three, if mi gi yuh three, yuh save five. Why yuh a do this to mi? What mi do to yuh? Mi nuh do nothing to yuh. Mi nuh do nothing to yuh. All mi do, mi try mi best. Mi try mi best. And mi give yuh everything weh yuh want, so fi true. And mi make up and buy di fridge. And mi buy di stove. Yuh memba good when mi pay partner, and mi still a give yuh money. Yuh can't take nothing out deh. Nothing. Then why mi should? Mi nuh thanks, yuh know. Mi a good man. I will never take nothing out deh. Matter of fact, mi nuh too a take dem yah. Excuse. Mi nuh need no clothes. Excuse, one. Yuh can sell dem. Unu nuh know when unu get good man. Excuse. Unu man, unu nuh know when unu get good man. Mi a good man. Leave. Mi never cheat pon yuh. From mi deh fi 2 year, mi never cheat pon yuh. What yuh mean? No, yuh nuh good. All a mi good. All yuh can do is stand for 2 minutes. Excuse me. Then mi nuh tell yuh already, yuh need fi blend. All yuh haffi do a blend good juice. All yuh buy come in here, tang. Tang can blend. Tang can blend. Because a dat yuh left mi wid. When mi gi yuh whole a money, mi pay so fi true. When mi have $3,000. And if mi go buy peanut and banana and oats, almond breeze and all a dat, wah left? Nothing. Yuh as a woman supposed to know dat. Leave. If mi gi yuh three, yuh take thousand and buy good juice material and put it together and straighten up. Watch yuh, look how mi a shake. Yuh nuh too buy no molasses to strangle mi nerve. Mi don't want hurt yuh, yuh know. Please leave. Mi nuh understand. Mi don't want hurt yuh. Leave. Mi need fi lock mi grill. Mi nuh feel like leave, yuh know. 'Cause this is more than love, and mi nah leave. Mi nuh love yuh. What yuh mean yuh nuh love mi? I don't love yuh. But mi love yuh, and we need fi fix things. Mi nuh love yuh. Yuh can't fix. Yuh a turn up fi 2 minutes, and mi want yuh turn up longer than 2 minutes. Mi tired a it. Yuh need fi leave. Well, we need fi get juice. Excuse. Mi can't, mi nah leave. Mi nah leave. Mi nah leave. Mi nah leave. Mi nuh think this is right. There's no way we in a relationship for 2 years and yuh want to just dash away like that. It's over. So mi find somebody new. Since I want here, I found somebody new. Someone weh can stand for hour. Yuh nuh find nobody, yuh just a tell mi dat fi mi feel bad. Excuse, please. Yuh just a tell mi dat fi mi feel bad. Alright, go on. No man nuh want yuh, a mi want yuh, and mi a stand wid yuh. Yuh need fi go on. Mi nah go nowhere. I find somebody weh a give mi 10,000, 15,000 a week, weh a give mi 3,000. Well, mi can give yuh 10 and mi give yuh 3. Mi tired of it. Dat how much? Mi tired of tang. 13. Mi tired of tang and mi tired of sardine. Mi tired of tang and sardine at evening time. Yuh haffi move from one stage to di other. So if yuh deh a sardine, yuh got chicken back, and from chicken back to chicken, and from chicken to turkey neck, and from turkey neck to pork. Mi love my pot roast pork and something. And from pork to lobster. Mi love pot roast pork and something. And from we love each other, we must can get married one day. All yuh have is sardine, sardine, sardine. Sardine inna morning, sardine inna evening. Mi tired of it. Sardine good fi yuh. Leave. Sardine good fi yuh. Mi nah breed. Sardine good fi breed, woman. Mi nah breed. It have alpha omega inna it, so fi true, make yuh not to one baby, eh? Not to one baby inna picture. Yuh weak. All mi need fi do a just, mi a go link di herbs man and make him give mi right herbs if he can fix mi. Mi need fi lock mi grill. I need to lock my grill. Weh mi a go go? Yuh can go. Mi nah know weh fi go. Yuh can go sleep at police station. Yuh a gwaan like seh mi a give yuh bun and mi have other woman yard weh mi can go. Mi nah nobody yard can go. Mi nah go no station. Mi nuh wanted and mi nah no sickness. Di only sickness mi have is yuh a put mi out and mi sick a dat. Yuh can stay here. Every day a sardine, every day a tang. Yuh nuh must excuse mi tired of it. Mi want something new. Babe, mi love yuh. Mi want, excuse. Sorry, sorry. Come on, chill. No, no, no. Yuh a try prank mi. No, no, no. Excuse, excuse. Yuh a try prank mi. This is not prank. This is not prank. Excuse. Take up your bag. Take up I bet seh nothing in there. Take up your bag. Take up it. Take up it. I bet seh nothing in there. Yuh a try prank mi. Excuse. Stop it pranking, babe. Yuh can go at the hospital or the police station. Where camera deh? Where camera? Weh camera deh? There's no camera. A prank, yuh try prank. Weh camera deh? You need to leave. Mi a pranking. You need to leave. Remember seh mi a pranking king, so mi know seh a prank. Yeah, yeah, no, same thing. Yuh know, so mi serious. Excuse, excuse. Wait, wait, tell mi, tell mi, camera deh, no? Go on, leave, leave. Stop di pranking, man. Leave, leave, leave. Stop di pranking, no? There's no prank. Weh camera deh? Mi know seh camera deh somewhere. Yuh hide di camera somewhere round yah so. Weh camera deh? Mi need fi lock mi grill, please. Yuh see camera? Yuh hide di camera somewhere, man. Somewhere camera deh. It's getting late. Babe, tell mi seh a joke yuh a mek. Mi nuh waan hurt yuh. Don't mi drop mi machete, yuh know. Mi a get serious now. Mi get used to machete. Don't mi drop mi machete. Don't mi drop mi machete lick dem by now. Yuh need fi leave. Yuh need fi leave. Leave. Yuh need fi leave. Leave. Good man. Yuh need fi leave. Styling thing at di pan. Styling thing. Yuh need to leave. Weh mi a go go? Yo, like, get away, yuh know. Yuh see how woman stay? Neighbor, unu hear? Unu know how woman tan? Dem wicked. Yuh need to leave. Woman a wicked, yuh hear? Mi a tell yuh, mi give yuh everything. Mi give yuh tender loving. Mi give yuh sex inna di morning, inna di day, inna di noon. 2 minutes sex. Gwaan. 2 minutes sex is not sex. Gwaan. What a bombshell. Leave. Yuh can go to di hospital or di police station and catch a town bus 5 o'clock a morning. Yuh need to leave. Everything good, yeah? Yuh need to leave. Good man. Mi sleep inna di bush. Okay. Yeah, I live like a animal. Skinny, gwaan. Thanks fi 2 years, gwaan. Remember good time dem when mi Thanks fi fridge and TV and everything, gwaan. I also want man stay inna di first. Yuh need to leave. Don't mi come out deh, nuh, Skinny. Yuh need to leave. Please. Good man. Yuh nuh leave yet. Normal break. Yuh nuh leave yet. Yuh need to leave. Come outta mi yard, bwoy. Gwaan and leave. Leave. Yuh forget seh yuh have someone. Come outta mi yard. Come outta yard. Yuh forget seh yuh have someone. Come outta mi yard. Yuh logy, yuh what? Who logy? Who logy? A yuh logy fi deh wid logy man. 2 minute. A yuh deh logy fi deh wid logy man. Bout mi logy. What part mi logy? Mi a hard working man. Money. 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 That is funny. Come outta mi yard. Money mek yuh jump like Bugs Bunny. Everything good. And mi shoes more. Come outta mi yard. Mi want mi shoes. Come outta mi yard, man. Yuh damn wicked woman. Mi deh fi 2 year. I never give yuh bun before. Come, 2 minutes. Come, gwaan. Gwaan. Yeah. Yuh 2 minutes look wretch. Tek yuh and gwaan. What, yuh get a shoes? Mi have 2 foot and 2 hand. Come outta mi yard. A one sitting mi have. Yuh lucky seh yuh get 2 minutes. 2 minutes. Gwaan. A one yuh shoulda get 'cause a one. Mi tired a it. Mi need pot roast pork and dem something. Mi tired a sardine. Gwaan. Everything good, man. Gwaan. A normal free man. Yuh can go a hospital or police station. Gwaan. Come outta mi yard. And don't return. Mi nuh have no space here fi yuh. Everything good, man. Move from mi gate. Move from mi gate. Yuh nuh deh a gate. A people Come outta mi yard. Yuh nuh deh a gate. Yuh worthless. So no, a so no deh. Yuh logy, yuh worthless. A yuh worthless, yuh dead worthless, man. Mi stay because who worthless a more? Yuh did pon di big contract and money dat coming, but now mi cyaan work wid 3,000. Yeah, a yuh softness mek mi come off a contract. I bet seh mi deh wid a next woman so fi true. Right now, mi woulda deh a foreign, Canada. Mi woulda deh a Canada pon big program. And a mi Canadian money, big money. Yeah. No, yo. How mi hold her back? Normal free man. Step aside now, another man is taking over. Gwaan, gwaan, gwaan. Young man seh dat fi mi feel bad. No man nuh want yuh. No man nuh want yuh. Mi alone want yuh. I love yuh so fi true. Your money done. So unu need man when your money done, so your time done. Normal free man. Your money done, so your time done. Once your money done, your time done. A nuh mi yard yuh a go inna. Who a go inna yard? Oh. Mi have reason fi go inna yard. Nothing deh inna yard fi mi. Excuse, gwaan. Yuh think mi a some man weh buy things fi woman and tek it back? Eh? Look how yuh carry yuhself. Gwaan. Yuh cyaan trouble up in this, what in this a mine. Mi work for it. Everything good, man. I want when another man in deh pon bed and work, it just broke down. I can buy a new one. I wanna go inna fridge so fi true it just stop work. I can buy a, he can buy a new one also. Don't worry yourself. He work harder than you and mek more money than you. Normal free man. So fi true. Everything good, man. Mi call Skinny, yeah. Skinny. Wah gwaan? Guess what just happen? Mi just haffi put out di bwoy. Yes, mi just haffi put him out. So weh yuh deh? Dem nuh right move dat, man. But dis a nuh coincidence. No, sir. Dis a work out di perfect way. Just di way how wi want it fi work out. Yeah, man, mi up a yard and him gone. Mi pack everything fi him. Everything. So just do di right thing and come check mi. Yeah man, mi up a yard. So just come link mi. Alright. So just call mi when yuh a forward. Yeah. What a mi place. Look how broke pocket bwoy, nuh even have money. All di bwoy fi mi pon a sardine, yuh know. Sardine and Tang. Mi seh mi tired a di bwoy. Mi run him weh, haffi draw mi machete pon him. Karen, what yuh a gwaan so? What happen? I really don't go there. Not a minute late, yuh see dat? Yuh know what time though? Mi nuh must know time, babes. Mi seh. I mean, man. A di bwoy kill him, haffi draw mi machete pon. Eh? Tell di bwoy seh mi done wid him. Bwoy still waan come inna house. So wah seh mi deal wid him? If waan come inna house, a fi tell him seh done wid him. Mi tell him seh over talk bout two ear and him buy this and him buy that. Mi seh I don't care. Babe, mi not even want. No, yuh know mi nah hurt yuh, yuh know. So him left, him left? Yes, him haffi leave. Him leave and mi dash him old boot dem gi him and tell him seh him can go sleep at di station or di hospital. Watch out. Look at this. No problem. You're welcome. 2 week. Hear weh di bwoy tell mi seh. 2 week. Di bed shoulda pack down and di fridge shoulda. Mi tell him seh yuh can buy dat, yuh can more afford dat. So mi tell yuh seh di bed shoulda pack down. Pack down, yes. And mi have new man and mi tell him seh mi tired a sardine and mi tired a Tang. Seh mi nah gi him nothing fi put inna back. All di bwoy buy is Tang, Tang, Tang. Mi tired a dem deh something deh. All mi glad. Mi glad yuh come down. He run mi out fi 2 week. But watch out. Yuh don't have to go back. Just watch out. Him a go, yuh know seh him a go waan search mi and him gwaan like him nuh love mi, yuh know. Mi just be so, but mi nah go back. Yuh nuh haffi go back. Mi gi yuh everything yuh need. 2 week, yuh see much clothes mi carry? I'll give you everything you need. Mi know seh yuh can cook and wash, yuh know, clean everything. Everything. Mi love how yuh deal. All inclusive, everything. Whatever you need. Mi seh mi love how yuh deal. Mi nah lie. Yuh nuh haffi worry bout nothing. Karen, Karen. Look at mi eyes. Mi love yuh fi life, yuh know. No problem, mi love yuh more. Yuh think a joke, mi love yuh fi life, babe. Mi seh mi nuh know why mi stay wid Skinny fi 2 year. No, yuh waan tan wid him. Tired body Skinny. Yuh likkle pop down bwoy. Weh come tell mi bout him a gi mi three. What is $3,000? $3,000. When time mi a gi mi 10,000 and anything deh. Talk truth. Yuh know mi 10,000 hard fi work for. Talk truth. And it, mi make sure seh mi, yo, mi haffi nice yuh up inna bit. Babe, right now mi not even waan see him yet come back a yuh yard. A real meds mi a talk. Him can't come back. Mi seh mi machete mi draw pon him. Him can't come back. Babe, so weh yuh seh a gwaan fi night now? We a continue weh we start. At 8 o'clock inna Pick up yuh bag. Yuh know what? No, no, no time. Hey! Hey! A who dat? Watch out, but yuh nuh fraid. Yuh have yuh door open so fi choo, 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 choo. Come here, boy, yo. What? What about the door? Mi glad yuh come, yuh see. Put on yuh bag, man. Choo, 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 choo. Pull it up right here so, right here so. What a bombshell. Yuh see, guess what happen? Wah gwaan? Mi haffi tell di bwoy fi gwaan. Eh? Yes. Mi tell him straight up, man, seh, yo. True, true. Can't hurt no more. So, a yah mi live now? Haffi tell bwoy fi gwaan. A yah mi live now? What yuh mean? So fi true? So a who fi take over? True, true. No more you. Right there. Jesus. True, true, true. Mi tell di bwoy fi gwaan. Right now, mi tired. Tired of weh yuh a do so? Very juicy. Yeah. Mi not even get Mi a work tonight, tonight, mi a work, mi a work tonight. We can work all night and juice make same speed and bathe together and And I even bathe together, everything together. Everything. Yo, I say over there so. Mi tell yuh wah gwaan, man. Mi never comfortable. So mi nuh know. Sometime mi a work it so fi choo choo, man. I come like mi nah work nothing. Oh, like, yeah, man, when I time mi a ram it, man, I come like mi lost. Mi nah feel nothing. Mi a wonder if mi lose mi thing. Yeah, mi think it pop off or something, mi a fret. Yeah, man. I never did a gwaan good. Mi did haffi get rid of it. So right, so. My spot, my favorite spot. Right yah so. Forever and ever. Put out di bwoy. No, mi tell him seh 2 week mi call him back. Mi nah call him back. A gwaan breed yuh, mi and yuh tonight. A gwaan walk out it so. What a bombshell. So fi true. Wah gwaan, fans? Well, from yuh mek it this far, dat mean yuh watch di entire video right to di end. So mi just waan show appreciation and thanks to everybody weh support di ting, yuh know. Memba fi continue to share, like, comment, and subscribe, yuh know. Help us to grow bigger and better, 'cause we have more in store, we have better in store. We always gonna do better and better and better, but you guys have to help us to grow bigger. Okay? So once more again, thank you guys. Okay? We appreciate it a lot, you know, and I hope you guys learn something from this movie, you know, that's our main intention, to educate people, to show situations in life, like, you know, reality stuff. So, must say thank you again, and stay tuned for the other one. Prolong, Skinny, what a bombshell, so fi true. And action. You look like you work out. You can touch your muscles. I'm asking, you know, 'cause I don't want to get too personal, you know? Can I? Can I? To bring me to you, my lovely princess. Right. My queen to be. Yeah. Well, I'm sorry, what kind of nonsense am I talking about? I'm talking too much nonsense. You are my queen already. What am I talking about? Exactly. You're probably just happy to see me and stuff. Time though. A nuh snow time now, yuh know. A nuh snow time now. Snowman nuh fi inna yuh time now. When time snowman inna yuh time, it come like yuh will melt. Mi nah. No, brother, yuh nuh talk twice. Yo, big diver, Jamaica. Alright, tell him. Baby, baby things, man. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.